Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi dans l'émission Clip pou zot. Oui, Clip pou zot. Aujourd'hui, Clip pou zot, la, in ti pé spésial. An tou ka, i sa èt konmsa dorénavan. Alor, dé zémision in pé atipik, dan la natir dirèkteman. Isi, la, nou lé dan in landroi ke zot i koné pétèt pa tro. Anfin, zot i koné, mé la shanj in ti pé le dékor parske François, ki lé de lot koté laba, la, éséy de fèr in dékor isi avèk du rouge, du vert, du bleu et du noir osi, parske mi néna mon t-shirt Kanal Austral zordi. Oui, mi fé konm lézot. Moin osi, mi port mon t-shirt Kanal Austral. É mi lé pa tousèl zordi. Ali la poin t-shirt Kanal Austral, mé pétèt ke bientô li nora inn. Li apèl James Adam é li lé avèk moin isi. Koman i lé, James ? Ça va super bien, et toi, Jean-Claude ? Sa va, sa va, sa va. Ou la bat in ti karé avèk nou isi, la. La, nou lé Bassin Labou, la, in, parske sèt la pa romarké, nou lé Bassin Labou isi, in. In aprémidi, in mèrkrodi aprémidi, nou la débarké konmsa, nou la fé in ti émision Clip pou zot, nou dé ou. É ou la shoizi dé troi morso pou ni prézant anou zordi. Oui, ma shoizi dé troi morso. An tou ka, bin, bonjour tout moun, bin, ki oi anou, tout La Rényon an antié, sirtou mon kartié Bagatelle. Voilà, é l'océan Indien osi. É tout sak i suiv Kanal Austral, tout le moun ki suiv Kanal Austral, voilà, sé James Adam avèk Jean-Claude Coindin zordi. Sé in onèr pou moin. Bin ouais, bin, James, zordi ma shoizi dé troi ti morso. Ouais, ouais. James, solman la, ou la di, sé moin James Adam, mé ou la pa fini parske zénéralman, aou, kan ou di, sé moin James Adam, la, néna in ti mo dèrièr. Oubli pa. Oubli pa. Oubli pa, in. In, koman ou di sa, ou di anou in ti kou, rienk pou le plézir, nou bann téléspèktatèr i gard anou la. Sur Kanal Austral, ici James Adam. Oubli pa. Ah, sa sé in ti mark de fabrik, sa, in. Oui, sa mèm. In, banna kan i pas dan le shomin, i di amoin konmsa, ézit pa, apèl amoin, in. Ah, ou sé, oubli pa. Oubli pa. Shakinn nou néna nout ti mark de fabrik isi, ou la romarké. Voilà, super. Ah, bin sa lé konmsa mèm, mèm. É mi romèrsi osi François Auré, in. Sé in boug i fé in gro travay osi, kan mèm, ki lé a la teknik zordi, voilà, laba, oui, in, oui, oui. Richard lé an vakans, François la ranplas, li lé dèrièr laba. Mé Richard osi, big up ali osi, parske Richard, François, tousa, zot i fé in gro travay, mèm aou. Bon, apré, aou, nou lé mèm pi an parlé, in, nou la mèm pi bezoin kozé, nou, Jean-Claude Coindin, tout le moun i koné sé koi ou fé, koman le, alé, koman ou tourn alor ? Mi koup pa ou moin, parske sinon talèr mon shevi sa gonflé, domoun sa, ouah, mon shevi la, la, gard mon shevi, koman i lé, la. Fé pa sa. François, ouah, mon shevi ou la, in ? La, François i fé in plan gran larz la dési mon shevi la. Li, ouah, mon shevi la, koman sa gonflé in instan. Vo myé nou arèt la. Parske Bagatelle, la ousa ou sort, sé in landroi k'ou yèm bien. Tèlman k'ou yèm bien ke ou la fé in morso osi sur Bagatelle. Oui, papa la fé in morso si Bagatelle, Tikaf. Tikaf la fé in morso si Bagatelle. Tikaf, lot koté laba osi, oui, lot koté laba, li, bin. É ali touzour, sa mon fidèl konpagnon, sa. Ali touzour i suiv amoin partou. Bin voilà, bin, Tikaf lé la. É ma fé in morso si Bagatelle. É la, bin, apré, bin, mi yèm partou, moin, de tout fason, mé néna in landroi ou yèm bien, Maurice. Maurice, oui. Non, mé ou fine alé Maurice ? Non, zamé alé Maurice. Oté, marmay la i yèm séga morisien, mé la zamé alé Maurice. Zamé. A koté dépar, zamé alé. De tout fason, zamé pran lavion. Si, ma fini. Té dan kèl landroi, pou alé ousa ? Ma parti, bin, konm di, ma parti an Frans, an métropol. Ah, dakor. É a koté dépar, té la ou pa parti ? Non, Maurice, ma zamé alé, mé ma néna in projé d'alé la, bin, bientô. Bientô. Ma néna in projé d'alé a Maurice. Dakor. É banna la di amoin, i vo le kou de partir. Mé apré, bon, sé in azans, anfin, sé in azans ki fé, i propoz dé trik, mi koné pa si mi na le droi de dir, mé, bin, sé Indira Concept. Indira Concept Saint-André, parske banna la fine fé bonpé de trik. É par kont, kan ma la parti avèk Indira Concept, banna i fé osi dé sorti, tour de l'île, tousa. Nou apèl sa tour de l'île, nou. Mé, bin, an bis, mé domoun la di amoin, ma la fine vi osi Kanal Austral. Domoun i kalkil moin lé in kuizinié, mé pa kuizinié. Ou lé shantèr. Voilà. Ou lé shantèr. É François ki lé lot koté laba, François, ou koné, marmay la antrin fé sak i apèl shé nou in plasman de produi. In, lé pa trè otorizé sa, non ? Mé lé pa grav, in, lé pa grav, lé pa grav. Alor, kan nou parl de Maurice konmsa la, in, sé parske la, dan lémision Clip pou zot, la, ou sa shoizi anou in morso, in Morisien k'ou yèm bien. Oui, é bin, Morisien ke mi yèm bien, ke tout ma fami i yèm bien osi, ke ma kopine osi i yèm bien, Sandy, é tout lé zanfan osi. É sé Mister Love. Mister Love. Ki donn amoin léspoir. Ouais, léspoir, léspoir. É Mister Love la, la pa lontan nou koné ali. In. La pa lontan nou koné ali. Pétèt ke li té a Maurice laba bien koni avan, mé nou isi mèm a La Rényon, mi pans ke na 2, 3 zan maximum ke nou koné ali. É donk son promié morso ke la fé konèt ali isi a La Rényon, sé se morso-la. Oui, sa mèm, bin, lo ti morso, mi trouv sa lé super, moin. Nou lé in artis, konm Mister Love, mi lé in artis osi. É bin, mi souèt trè bien in zour rankont ali osi, poukoi pa. Bin, nou fé in featuring ansanm, ou sinon, bin, nou pé travay in pé ansanm, lé pa in sousi. La, ou lé jalou, la. Parske Mister Love la fé in featuring avèk inn dé fiy dé Big Girl, in, dèrnièrman, lo ti morso té top, top, in. É la ou la gard sa sur Kanal Austral, mintnan, ah, osi, ou vé lé vot. Ah, bin, mi vé la mienne osi. Dakor, alor. Ok, ouais, in. Ti morso i apèl L'Espoir, sa. L'Espoir. Ékout, sak nou fé, sak nou ékout sa pou nou revien apré, lé bon ? Lé bon, pa de problèm. Ok, alor, bin, ékout, si tout lé kalé, François fine kal lo morso dèrièr laba, li balans tout de suit lo ti mashine, li mont, li désann konmsa la, waouh, in. É lo morso lé parti. Super, alé, ok, alé, tout de suit. La, la, la. Ou fine donn amoin léspoir, léspoir, la, la, la. Tcha ! La, la, la. Oh. Ou fine donn amoin léspoir, léspoir, la, la, la. Kikfoi in zour to pou retourné, ou fine donn amoin léspoir, léspoir, la, la, la. Nou di sa pou kontinié, ou fine donn amoin léspoir, léspoir, la, la, la. Kikfoi in zour nou pou viv éré, ou fine donn amoin léspoir, léspoir, la, la, la. Zamé nou pou séparé, dopi nou lanfans nou fine amouré. Nou ti fé promès, oui, ki zamé nou pou séparé, ki zamé, oui, nou pou kité. Sa la vi la, oui, li fine sanzé. Kot shakinn ti bizin suiv so destiné, shakinn ti bizin fé so simin. Bonpé pasians, moin, mo fine gardé, malgré si zordi moin ankor pé éspéré, oui, sa zour la, sa zour to pou retourné. Mé gèl toi to fine lès moin tonbé, tout nou promès pou toi pa fine sèrvi nanye. Zordi mon lékèr ki pé ploré, to fine donn moin léspoir, léspoir, la, la, la. Kikfoi in zour to pou retourné, to fine donn moin léspoir, léspoir, la, la, la. Nou di sa pou kontinié, to fine donn moin léspoir, léspoir, la, la, la. Kikfoi in zour nou pou viv éré, to fine donn moin léspoir, léspoir, la, la, la. Non, zamé nou pou séparé, oh. La, la, la. Dopi nou lanfans nou fine amouré, nou ti fé promès, oui, ki zamé nou pou séparé, ki zamé, oui, nou pou kité. Sa la vi la, oui, li fine sanzé. Kot shakinn ti bizin suiv so destiné, shakinn ti bizin fé so simin. Bonpé pasians, moin, mo fine gardé, malgré si zordi moin ankor pé éspéré, oui, sa zour la, sa zour to pou retourné. Mé gèl toi to fine lès moin tonbé, tout nou promès pou toi pa fine sèrvi nanye. Zordi mon lékèr ki pé ploré, to fine donn moin léspoir, léspoir, non, non. To fine donn moin léspoir, léspoir, oh. To fine donn moin léspoir, léspoir. To fine donn moin léspoir, léspoir, la, la, la. Oh, to fine donn moin léspoir, léspoir, la, la, la. Kikfoi ankor la, nou lé toujour la dan sèt émisyon i apèl Clip pou zot avèk James Adam. Atansion, marmay, i di pa James Adam, i di James Adam. Voilà, James Adam. A-D-A-M. Voilà, é oubli pa. Oubli pa, James Adam, oubli pa. Oubli pa, oubli pa. Avèk in émisyon ki apèl Clip pou zot, é la, nou fé banna le plézir de fé ékout azot dé troi morso aktièlman konmsa. Ou la vi nout dékor dèrièr, in, avèk dé rido rouz ki tonm in ti pé konm bann gladiatèr romin la, ou koné la, in. É i fé pans amoin in ti zafèr ke talèr nou té an diskité avèk François. Ou koné ke lé trè difisil de pinn. Fé in foto d'in trik konmsa, in tisi ki tonm, lé fasil, mé pinn in tisi ki tonm, lé trè difisil. É sof si ou apèl Michel-Ange, in. Mé si ou apèl pa Michel-Ange, lé trè konpliké. Donk, nou fé in ti big up pou François, la fé le ti dékor dèrièr osi. Lé bon ? In ? Ok. Dot morso ? Oui, oui, dot morso, ouais. La, ou koné pi, ou la ? Non, nou lé an dirèk, non, li koné pi. Atann, la, ou ma donn aou le papié. Son papié lété la. Non, apré, néna in ti morso. Mé sa kas mon lérin pou moin trouv son papié dèrièr la. É ou sa pas an dirèk, ou la ? Bien sir, bien sir, bien sir. Mé li aprann son bann morso par kèr. Omoin konmsa, li la pa bezoin lir si papié. Li di, ouais, konmsa, li ékri si papié, li mèt atèr la. Èske son papié lé kashèt atèr la ? In ? Mi bouzra pi. Dakor. Lé bon. Lé bon, inkièt pa. É la, François, li vien tien nout zorèy. Parske koné François, sé du janti, fo ke tout lé karé. Èl di anou konmsa, marmay, zot i pé pa trap papié atèr la an plin émisyon pou pouvoir mont a la télé. Nou pé alé ? Nou pé repartir. Bin, la di anou konmsa, nou pé repartir, nou pé repartir. On y va. Bon, mintnan, ou koné le morso, nou sa mèt apré. Oui, mi koné. Oui. Sé in morso ke mi èm bien. É mi èm bien kan le ti boug i dans osi. Kan le ti boug i trap son ti dans, bin. Sé ki sa ? É sa, lé rekoni, parske moin la pas partou, sé Pépé Labonne, sa. Pépé Labonne. Kaskad, son morso i apèl Kaskad. Ouais, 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 ouais. Bin, nou lé toujour an dirèk, néna in téléfone i sonn, i ronf. Donk François, li vien dirèkteman sur le plato pou trap le téléfone. Ah, non, zafèr tro violan. Hein, ouais, ouais. Ou la vi isi koman nou lé, hein, lé inprésionan, hein. Lé inprésionan. Ou gingn pa èt trankil 2 minit, hein. Bien sir, mi sa mèt sa. Té, ah ouais, mèt pa sa, mèt sa bétizié, té. Bétizié fin d'ané, hein. Lé bon, nou pé repartir, hein ? Lé bon. Ébin, nou revoilà, nou revoilà apré se morso de Mister Love. Mister Love. Ouais, hein. Donn léspoir. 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 É sa, léspoir la, ou la retrouv in ti pé ? Oui, sa, léspoir la retrouvé. O débi, lé dir, mé apré, avèk le tan, léspoir, i rès toujour la mèm, léspoir. Ouais, ouais. Sé li ki fé viv. Ouais, ouais, dakor, alor, léspoir. In bon morso, sa, hein ? Oui, sé in bon morso. Ouais, ouais. Oui, sé in bon shantèr osi. Ou na toujour otan anvi de fé featuring avèk Mister Love ? Ouais, si in jour mi trouv ali, ouais. Non, non, mé pa bezoin trouv ali, parske li gard anou, li, hein. Li gard anou. Li gard anou, li, hein. Bin, Mister Love, si ou gard anou, bin, poukoi pa in featuring ? Nou anvoy sa ansanm. Hein, kisa i ékri le morso, aou ? Ou na le morso ? Non, bin, nou fé ansanm. Ah, i fé ansanm, alor, dakor. Nou fé ansanm. Parske dé featuring, ou la fé kèlk-in, ou kèlk-ine, mi koné pa koman i di, in featuring, kèlk-in, é avèk Océane. Océane, du groupe Improvisé, sé sa ? Oui, le groupe Improvisé, oui. Sé sa, sé sa. Le morso la bien marshé, sa, hein. Sé in ti morso ki té balans trè, trè bien. In super klip osi. É gras a Kanal Austral osi, hein. Ouais, bin, nou té pou rien, voici le morso lé bon, hein, la, pa bezoin anou tro, hein. Ouais. Bin non, bin, tout fason, i fo domoun i antann pou zot émé. Ouais. In moun i pé pa, si li la zamé antandi le morso, li pé pa èm le morso. Donk, i fo li antann pou li émé. Mé sé gras Kanal Austral osi. É osi, mi koné pa si mi pé dir in radio, Oui. Kayanm FM. Kayanm FM, ouais. Kayanm FM, bin, profit fé banna in ti koukou, donk. Oui, mi fé in koukou Kayanm FM. É moin néna, bin, in program osi avèk le group Improvisé. Apré, bin, ma va di isi la fin, mi pans, Ah ouais, dakor, bin, lé bon, alor, in program avèk le group Improvisé. Ok, bin, lé bon, alor. Mi fé parti du group. Ékout, ou na in dézièm morso la, ke sa prézant tout le moun la, in morso de Pépé Labonne. Pépé Labonne, oui. Sé ki Pépé Labonne ? Ah, moin, mi èm sa, moin té. Ouais. Bin, dépi mi lé pti, mi èm morso Pépé Labonne, mi suiv bokou. É sali osi bann Labonne osi ke néna shemin Kratèr laba, a Sin-Benoi. Ouais. Oui, Philippe Labonne, tousala, sé mon kamarad té lékol avèk moin tout. Mé Pépé Labonne, bin, moin, mi èm son morso, son ti morso Kaskad la, parske déza son ti manièr dansé, i ral amoin. Ouais, si moin té gingn fé konmsa la. Sé in ti manièr dansé, i ral amoin. Ouais, ouais, ouais. Mi fé in big up Nico osi, Nico, sak i shant Si ti vé dansé avèk Cédric. Bin, nou yèm morso la ansanm, nou. Nou yèm morso la, lo morso i tien anou a kèr. Mi koné pa poukosa, mé i tien anou a kèr, lo ti morso, lé super. Bin, ékout, sak nou fé, sé ke nou anvoy lo morso, anvoy lo ti morso. Hein, parske isi la, hein, plis nou rogard kok i shant, hein, nou la rienk laprémidi isi. Kok lé bonèr isi, hein, kok lé in pé parèy isi. Donk, komans bonèr, lé shien i komans kriyé in ti pé lot koté, aboyé lot koté. In instan, bann shoval dan lo fon laba i fé dézord. Ou antann ? Ou antann, ou antann, hein ? Li vien, li la. Hein, ou antann, ou antann. Li vien. Hein, alon mèt morso alor. É néna mèm lo big up laba, li. I apèl pa big up mèm. Non, mé sa, lo shien la pèrd sa. Bin, la pèrd. Pankor retrouvé ziska prézan. Oté. Lo shien lé a latelié, big up, revien. Big up é la pèrd. Bon, alé, nou mèt tout suit se morso la, i apèl Pépé la Bonne. Pépé la Bonne, lo morso Cascade. Voilà, alé, a tout suit. Dan fon la Kayèn, la Basin la Sirèn, akoté mon marèn, lé pa tro loin la mèm. Dan fon la Kayèn, la Basin la Sirèn, akoté mon marèn, lé pa tro loin la mèm. James, nou lé ankor la, hein ? Nou lé ankor la, apré se morso Cascade. Sa mèm, Cascade, Pépé la Bonne. Pépé la Bonne, hein. Sa lé super, sa. Ouais, ouais. I dans dési ? Ah oui, sa. Kan néna fèt shé zot, i dans in ti pé dési. Oui, nou dans dési. É tout lo moun, moin la, ou koné lo ti dans Pépé la Bonne la, moin la amenn sa ziska Sin-Lé laba, lo Plat, partou. Avèk mon bann zami, Claudine, Gladys, tout, néna Wilson, tout, néna in ta, néna in ta. Si pou moin sité, nora tro de non pou sité. Ouais, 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 ouais. Mé banna, moin la amenn lo ti dans la ziska laba. É banna la trouv sa gayar, lo ti dans Pépé la Bonne la, kan li anvoy sa, koman. Bientôt, i fé fureur, sa, lo ti dans la, non ? Sa i fé fureur, sa. Sa i rant dan lé zanal, sa. Sa i ariv si Internet, sa. In ti pé konm apré lo dab. Hein ? Sé lo morso de Pépé la Bonne, hein ? Sa mèm. Alor, James, nou lé touzour dan lémision Clip pou zot, hein, é nou propoz donk o téléspèktatèr de Kanal Austral dé klip k'ou yèm bien, hein. Oui, ke mi yèm, ouais. Dé klip ki toush aou in ti pé, dé klip ki fé donn aou kèk ti souvenir de tanzantan, dé klip k'ou la dans dési, konm Pépé la Bonne, hein, é k'ou la fé dans lézot, hein. É proshin klip k'ou vé fé ékout anou la, kèl resanti ou la u kan ou la ékout sa ? Té, bin, moin, lo resanti ke moin la u kan moin la ékout lo klip la, sé, an fin de kont, moin, moin lé orizinèr osi de Salazie, parske par rapor ma maman, sé la fami Boyer, laò Salazie, o kontrèr, mi fé azot in big up osi, fami Boyer, laò Salazie, Kazabwa, akoté Kazabwa. Ouais, voilà. Le village de Kazabwa. Oui, sé pou sa osi. Parske néna lo group Kazabwa osi. Oui, néna lo group Kazabwa osi. Sé pou sa osi, ma konèt Joël Bonald osi, dopi tan pti. É sé in boug ke la konsèy amoin osi. Voilà, é néna plizièr. Apré, mi fé in big up osi, fami Victoire. Mi an profit, moin lé la, hein, fami Victoire, Salazie, laba. É donk, tout demoun, voilà. Nou la, amoin, mi yèm lo morso de Marlène é David Payet. Oui. É néna Joël Bonald osi dedan, moin la vi, sé Salazie. É donk, lo ti morso, sé Salazie 433. 433. Paradis 433. Paradis 433. Pou sa, poukoi 433 ? Parske lo kod postal de Salazie, sé 97 433. Si mi tronp pa, oui, sé sa mèm. É donk, banna la pran lo 433 a la fin, li la fé Paradis 433. É amoin, pou moin, David Payet, sé in dada dan la mizik, bin, mi fé ali in big up osi. Ali, sé in moun lé super. Sé in poèt osi. Ah, sé in poèt, sa. In poèt osi. Oui, voilà. Bin, kontinié konmsa, mon frèr. É bin, nou lé, James Adam lé touzour la avèk ou. Kan ou la bezoin amoin, téléfone amoin. É kan ma bezoin aou, mi koné, mi pé kont si ou. Mé bon, Salazie. Nou rogard sa ? Anvoyé. Alé, lé parti, alor. A mi yèm kan mi roul mon ti santié Salazie, la li la gro lo lé tèlman zoli, i fo prézèrv ali. Salazi, Salazi, i fé anou ti zié dou. Salazi, Salazi, lé dan nout kèr, oui, nou avou. Salazi, Salazi, la li réyonn pou nou. Salazi, Salazi, oté nou va son kou. I bann rivièr i koul, i fé bozonn la vi. La briz dan filao, i rakont listoir mon péi. Zabitan lé dos, nou lé konm dan paradi. Alon mèt la voi, pou fé gayar ali. Bann rivièr i koul, i fé bozonn la vi. La briz dan filao, i rakont listoir mon péi. Zabitan lé dos, nou lé konm dan paradi. Alon mèt la voi, pou fé gayar ali. Salazi, Salazi, i fé anou ti zié dou. Salazi, Salazi, lé dan nout kèr, oui, nou avou. Salazi, Salazi, la li réyonn pou nou. Salazi, Salazi, oté nou va son kou. Ma lèv sa mi vé dé momon, maroni Salazi. Ma lèv sa mi vé dé papa, maroni Salazi. Alé sa mi vé dé momon, maroni Salazi. Alé sa mi vé dé papa, maroni Salazi. Salazi, Salazi, i fé anou ti zié dou. Salazi, Salazi, lé dan nout kèr, oui, nou avou. Salazi, Salazi, la li réyonn pou nou. Salazi, Salazi, oté nou va son kou. Salazi, Salazi, i fé anou ti zié dou. Salazi, Salazi, lé dan nout kèr, oui, nou avou. Salazi, Salazi, la li réyonn pou nou. Salazi, Salazi, oté nou va son kou. Eh, Salazi nou paradi, na son kou maloya, maloya. Eh, Salazi nou paradi, isi nou néna gayar, gayar. Eh, Salazi nou paradi, na son kou maloya, maloya. Eh, Salazi nou paradi, isi nou néna gayar, gayar. Eh ben voilà, François la di konmsa ke sinon ankor dé klip pou li mèt, parske dopi talèr la, in, li mèt an stok, li mèt an stok, on diré nou na mèm, nou na mèm, nou na mèm, parske nou la pa fini. Té, ben, nou na ankor. Nou na tèlman zistoir pou rakonté. Dési tèl morso. Chaque morceau est une histoire. Oui, voilà. In ? Oui, lé konmsa mèm. É a shak foi, dopi ke ou lé jenn, in, ziska in sèrtin az, a shak foi ke ariv in moman de out vi, shak moman de sèt vi-la lé défini par rapor a in shanson. Oui, in, ben ou la pa romarké sa ? Sé in istoir, oui. In ? Na touzour in istoir. Ouais, ouais. É kan ou remémor aou, kan ou té jenn é ke ou lavé 20 an, ke ou sort an boit, par égzanp, ou lavé in istoir. Moin, mavé in istoir sur in shanson kan ma té o lisé, ma té vol shemin, épi apré, ma té sava dan in ti komèrs an fas laba, té mèt la mizik, é a shak foi kan ma té ariv, mi koné pa si té fé ésprè, le mésyé, li té mèt le morso de Pierre Bachelet, Les Corons. É zordi, kan mi ékout Les Corons, mi na linprésion ke mi na 16 an, 17 an. Lé gayar, non ? Souvnir i romont kouran, non ? Ouais, souvnir i romont kouran, i romont. Lé zafèr i romont, i romont. In, é dan Klip pou zot, sé osi dan se ka-la, parske la, kan ou vien, kan ou prézant anou bann klip, sé dé klip ke ou la shoizi, ou la mèt de koté, ou la di sa, sa, mi vé sa, poukoi sa, poukoi sa, poukoi sa, é tousa. Nou néna in souvnir, oubien nou néna in ti big up a fèr a tèl ou tèl pèrsone. É sé pou sa ke le proshin klip ke ou sa fé, i apèl koman sa ? Ben, sé le klip Inprovizé. Parske avèk Inprovizé, ou néna in istoir avèk osi, in. Oui, néna in istoir avèk Inprovizé. Sé, konm di banna, sé in gran istoir d'amour. Improvisé, le group Improvisé, sé le group ki akonpagn amoin an live partou, si tout La Rényon. Mèm mi pans ke si fodra sot la mèr, nou va sot la mèr ansanm. Le group Improvisé, néna Yanis, Dani a la bas, néna son papa Patrick ki fé la batri. Apré, bin, néna Océane osi, Océane Dani ki fé le kèr, sé ma shantèz préféré. Bin, moin... Avèk lakèl ou la fé in featuring ? Voilà, ma fé in featuring, Doudou, le morso i apèl Doudou. É bin, apré, bin, voilà, Improvisé, sé in gran zistoir. Nou tout ansanm, moin lé dan zot group. É mi tien a présizé osi ke la, bin, nou na dé spèktak osi. Mi koné pa si mi pé di la ou apré. Ou pé di, lémision, sé pou samdi, mi pé di apré, donk, du kou, mé solman i fo mi di. La, li koné pa, li fo sa gard si son papié, parske li la ékri bonpé zafèr si son papié, é nou la di li aprann tout zafèr par kèr, é non, la, li sa gard si son papié. Non, bin, ou koné koi ? Lé bon ? Non, dan in instan, ma fé in trik avèk mésyé Coindin, isi prézan. Dabitid, li apèl amoin Jean-Claude, la, mi koné pa, parske li lé dovan tout le moun, li apèl amoin Jean-Claude. Ma kré Jean-Claude, alor, ma fé in trik avèk Jean-Claude dan in instan, parske le bann dat lé pa an tèt, lé mèm pa si mon papié. Ah, la pa ékri si le bout de papié. La pa ékri. Lé bon. Ékout, nou lans morso Improvisé, alor. Morso Improvisé, voilà, anvoy le ti morso. Bon. Kisa, sé kèl tit, hein ? In zanfan. In zanfan. Eh, sa, sé in dé promié morso du group Improvisé, sa. Oui, bin, kèlk zané, oui, sa, hein ? Oui, oui. Ah oui, mé sé in morso far du group Improvisé, mi pans. Apré, nora ankor dot ankor, mé apré, sèt-la, moin, mi èm bien sèt-la, moin. Dakor. Mé anvoy le ti morso In zanfan, é big up le group Improvisé. Kontinié konm zot i lé, super sa. Bon, é parti alor. Konbien i fé zanfan, apré pou maltrété, di aou la poin larzan, oubien té pankor son tan. Mé la pa la moné ladan, lo plis inportan. É pa ke lamour, é ke ta bon santiman. Wé, é. É pa ke lamour, é ke ta bon santiman. Woy. É pa ke lamour, é ke ta bon santiman. In zanfan, li pa domann aou la vi. In zanfan, li fine ariv la. Pou èm ali, pou soign ali. In zanfan, li pa domann aou la vi. Wé, in zanfan, in zanfan, in zanfan. Pou èm ali, pou soign ali. La ralé, la pousé, non, la pa gingn tienbo. Tèlman lamour té bon. La koul an volkan, sa konm in aksidan. Zordi li lé la, fé pa mizèr ali. La ralé, la pousé, non, la pa gingn tienbo. Tèlman lamour té bon. La koul an volkan, sa konm in aksidan. Zordi li lé la, fé pa mizèr ali. In zanfan, li pa domann aou la vi. In zanfan, li fine ariv la. Pou èm ali, pou soign ali. Nou la fé lamour, ou donn la vi, ou fine kréé la vi, oubli pa donn lamour. Sa kado Bondié, in zanfan, lé fé pou émé, la pa fé pou zété. Nou la fé lamour, ou donn la vi, ou fine kréé la vi, oubli pa donn lamour. Sa kado Bondié, in zanfan, lé fé pou émé, la pa fé pou zété. In zanfan, li pa domann aou la vi. In zanfan, li fine ariv la. Pou èm ali, pou soign ali. In zanfan, li pa domann aou la vi. Wé, in zanfan, in zanfan, in zanfan. Pou èm ali, pou soign ali. nou lé la ankor, nou sort pa la, nou, in, nou rès la mèm. Mèm si zot i étinn zot télé, zot i rovien domin matin, kan zot i ralim zot télé, nou lé la mèm. Sé, n'est-ce pas, in ? Oui, i sèrv a rien, i sèrv a rien d'étinn parske kan ou ralim, nou lé touzour la. Ouais, ouais, ouais. É sé pa le tit du proshin morso, nou lé la mèm. Ouais. Ah, un petit coucou à Gérard Ranger, qui vient de sortir son dernier clip, là, I fé rien. Le morso i apèl I fé rien. Bon ti morso, bon ti kadans, tout. Un petit coucou à Gérard. É sé in boug mi èm bien sa, sé in boug lé super sa. Sé le sèl, anfin, sé le sèl, sé l'un des chanteurs, des premiers chanteurs ke la ni oir amoin, la di amoin, James Adam, mi èm out morso. Ouais. Li la shant mon morso pou moin. É sa, sété la fèt Sint-Mari, la Konvnans. É mi koné pa, mé sa lé gravé dan mon kèr, sa. Ah ouais. Eh, James, James, ékout, vu ke nou na in ti pé de tan, nou lans se morso-la, alor. Anvoy ali. Rienk fé plézir aou, in. Poukoi pa ? Oui, anvoy ali. Apré nou rovien, mé lé pa prévi dan out lis, in. Lé pa prévi dan mon lis. Sa rienk fé plézir amoin, fé plézir aou. Mé i fé plézir amoin osi. In. Nou dé ansanm. Voilà, in ti koukou à Gérard, alor. Mé mi pans ke plizièr pèrsone osi. Ti koukou Gérard, super sa. Gérard Ranger, I fé rien. É nou rovien tout de suit, nou, la. Sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié. Bon. Parske mi koné san okin dout, ali mèm pou moin lé bon. Moin mi kri aou for, mon momon. Mé pou vien tir doulèr dan lo kèr ton dernié garson. Parske lavé rienk ou mèm dési mon zié kan mon kèr té i singn. Ou di amoin konbien la trèn mon non dan la bou. Ou di amoin konbien la zis rienk kan moin té sou pou mon bienfé, momon. Amoin la mi koné, mi sra zamé rékonpansé. Konbien lipokrit i kri amoin vié frèr. Ziska dan mon kaz, zot i vé tinn la limièr, kan zot i koné zot lé pa in bon zardinié. Bien pa ral lodèr mon fimié. Konbien la péri, kan moin lété anba dedan. Oti moin lé sir, lavé plis lo danzé blan, mon Bondié lé gran, tou puisan. Sak i tié pa moin, i rann amoin ankor pli for. Ou di amoin konbien la trèn mon non dan la bou. Ou di amoin konbien la zis rienk kan moin té sou pou mon bienfé, momon. Amoin la mi koné, mi sra zamé rékonpansé. Mé sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié. Bon. Parske mi koné san okin dout, ali mèm pou moin lé bon. Moin mi kri aou for, mon momon. Mé pou vien tir doulèr dan lo kèr ton dernié garson. Parske lavé rienk ou mèm dési mon zié kan mon kèr té i singn. Sa i fé rien sa, momon. ankor la mèm, nou sort pa la, na fine di azot, alé, si zot i vé, rovien domin matin, nou lé la, nou rès avèk banna. Lé bon ? Toujour la mèm. Hein, nou dor la aswar, nou fé nuit blanche. Ouais, voilà. É ti morso la, té bon, hein ? Journée blanche osi, hein. Ti morso Gérard la, ah, ti morso Gérard, ouais, ouais. Toujour, toujour. Dakor, alor. Ok, proshin morso. Proshin morso, moin, sé in morso, par kont, la, i tien amoin a kèr, Famille Mélodie, Famille Mélodie. Pétèt ma fine mèt lo morso osi, ma fini déza dann Clip pou zot. Mé solman, ma va romèt ankor kanmèm, parske sé in morso ki tien amoin a kèr. Ouais, ke voi nou dé ansanm, i agas dé troi. Yeah, yeah. Bin, koné kosa, moin, mi mèt lo morso, é mi fé in big up tout, mi fé in big up a ma kopine déza, ma kopine Sandy, é son bann frèr osi, Jo èk Jonathan. É apré, mi fé in big up tout la fami Sinat é la fami Grondin osi. É bin, mi fé in big up zot tout é la fami Adam osi. É voilà, é tout sak i èm anou, i èm anou, é sak i èm pa la, bin, zot va pran lo tan, zot va èmé apré, mi pans. Ouais, nou vien parl de Gérard Ranger talèr, mé aou osi, la, ou lé pa komod, ouais. Hein, ou mash pa bann mo, ou di sak ou na di, hein. Moin la fine rankont Gérard Ranger, ah ouais, ali, ouais, li di aou, li lé déza an ord, li. Kan li lé déza an ord, la, ou na pi rien pou di ali. Alé, bon, alor, sa, in boug, sa in boug i koz vré. Famille Mélodie avèk Famille Mian, Mélodie. Avèk Mian, hein, épi tout son bann lékip. Fo savoir ke se morso-la, banna la, li shant sa an live dirèkteman shé nou sur Kanal Austral, avan mèm ke se morso-la été koni. Konmsa, épi se morso-la, la éksplozé, mé vréman éksplozé. Ce qui a fait qu'aujourd'hui, Famille Mélodie est connue un petit peu partout dans l'océan Indien avec ce morceau-là, hein. É se morso-la, i apèl... Bin, moin, mi di ali, voi nou dé ansanm, i agas dé troi. Nou dé ansanm, hein. Voilà. Nou dé ansanm, hein. É big up osi Maggie, Victoire é Jean-Paul osi, èk tout zot fami. Lé bon, alor. Voilà. Alé, bin, lé parti, nou rovien ankor apré. Alé, à tout de suite. Voi nou dé toultan ansanm, i agas dé troi. Dan tout sèt nou la fé, la poin rien pou zété. Si té fo arkomans a zéro, moin té fé dé foi. La konfians ou néna, la poin rien pou kalé. Voi nou dé toultan ansanm, i agas dé troi. Dan tout sèt nou la fé, la poin rien pou zété. Si té fo arkomans a zéro, moin té fé dé foi. La konfians ou néna, la poin rien pou kalé. Kan mi pans toultan, tout demoun té i di nou dé ou nou la kroiz tro bonèr. Pa pou sa nou la arèt voir anou, okontrèr nou dé ou nou la bien profité. Apré sa nou la fiansé, apré mèm nou la marié. Nout lamour té pli for, mèm si na mové zèy té pou gété. La jalouzi nana partou, mé tousa i atin pa nou. Voi nou dé toultan ansanm, i agas dé troi. Dan tout sèt nou la fé, la poin rien pou zété. Si té fo arkomans a zéro, moin té fé dé foi. La konfians ou néna, la poin rien pou kalé. Voi nou dé toultan ansanm, i agas dé troi. Dan tout sèt nou la fé, la poin rien pou zété. Si té fo arkomans a zéro, moin té fé dé foi. La konfians ou néna, la poin rien pou kalé. Non, la poin in zour ousa baton dan rou la pou mayé. Si té pa lamour, nou té fine fé plézir bann tèt komé. Zot i gard anou travèrsé, zot i gard anou anbrasé. Zot larm i koul, moin lé sir zot i trouv anou tro amouré. La jalouzi nana partou, mé tousa i atin pa nou. Voi nou dé toultan ansanm, i agas dé troi. Dan tout sèt nou la fé, la poin rien pou zété. Si té fo arkomans a zéro, moin té fé dé foi. La konfians ou néna, la poin rien pou kalé. Voi nou dé toultan ansanm, i agas dé troi. Dan tout sèt nou la fé, la poin rien pou zété. Si té Ébin, nou lé ankor la, nou lé ankor la avèk James Adam, in marmay i sort Bagatelle. Dayèr, li ékri in morso avèk son papa sur Bagatelle, hein. Épi, banna, i fo pa k'i oubli aou, parske out slogan, James, sé Oubli pa. Ah, James Adam, oubli pa. Oubli pa moin. Hein ? Oubli pa moin. Oubli pa. Ah non, oubli pa, alor. É mi néna in kamarad toultan i répèt amoin sa, sé Ludovic Gaudens. É big up ali osi avèk sa kopine Séverine. Bin, voilà, bin, toultan i répèt amoin sa, i di amoin, té, toultan mi gard out télé, James Adam, oubli pa. Dakor. Bin, ékout, James, nou ariv an fin de sèt émision. Voilà, nou la di banna ke nou sa fé l'after, nou rès la tout la nuit, tout la zourné, tousa. An fèt, fé noir, sa bèz anou. Non, bin, ékout, François la di la pi asé de mémoir dan bann kaméra, la pi asé de mémoir, laba, i fo rosanz la batri é tousa. Donk, bin, tan k'a fèr, bin, nou va alé in ti pé pli bonèr, koi. Hein ? Oui. Na gingn fé ot shoz. Na gingn fé ot shoz. Mé banna i rès, sa va pa, i rès la mèm parske na ankor pa mal de shoz ki se pas tou lé zour sur Kanal Austral. La kuizine, lé voyaz, la mizik, bien antandu, hein. Té, je voudrais bien rencontrer Monsieur Nounours, moin. Monsieur Nounours, ma anvi, 40 plats en 2 heures. É par kont, sa fiy lété a lékol avèk moin, mi kroi bien. Ouais. Mé mi koné pi son prénon, mé lété a lékol avèk moin. Bin, je voudrais bien rencontrer azot, moin, parske, bin, té, manzé, on diré lé bon avèk Monsieur Nounours, hein. Ah, rienk si lé bon. 40 plats, rienk si lé bon. Son bol ranvèrsé dèrnièrman, la, mon noir. Aïe, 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 aïe. Oh, té, une tuerie, comme disaient bann kamarad fransé laba, une tuerie, hein. Nou fini sur in dèrnié morso, in morso de ou mèm. Kèl morso ou la shoizi ? Bin, amoin, si pou mon dèrnié morso, anfin, mon dèrnié morso, le morso pou la fin la de sa, mi shoizi morso Kafrine, é apré mi dédikas sa osi pou Amandine Omerali, parske sé in moun ki èm bien mon morso osi. Bin, sé Rivadi anba, park de jeu la. Bin, Amandine i èm bien mon morso, donk mi dédikas sa pou li é tout sa fami, la fami Omerali, la fami Sinat, la fami Grondin, la fami Adam, tout ansanm, big up. É mèrsi Jean-Claude Coindin é tout son ékip. Mèrsi François Auré. É super sa. James Adam, oubli pa. Mèrsi bokou. Ékout, nou fini la-dsi alor. Hein ? Fini la-dsi. In morso de James Adam. Promié morso k'ou la fé sa, non ? Sété pa le promié, mé in dé promié. Ouais, l'un des premiers ke ma amenn Kanal Austral, ouais. Voilà, hein. Le morso i apèl ? Kafrine. Kafrine, Kafrine, inspir in paké sa, Kafrine la, la. Bin ékout, nou artrouv la proshèn foi alor. Anvoyé. Bon, in niméro de téléfone, pétèt ke si lé jan la bezoin apèl aou. Le numéro de téléphone, c'est le téléphone de Kanal Austral et de Jean-Claude Coindin. Ou apèl ali é li di amoin. Dan moin travay an plis ou la, hein ? Ouais, ouais, mé sinon, néna in Facebook ki apèl James Adam, alé gardé. Alé gardé, James Adam, chanteur. Lé bon. Voilà. Nou artrouv. Nou artrouv, super. Nou artrouv osi, nou, la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Clip pou zot. Bien entendu, sur Kanal Austral, chaîne 23, sur Canal Sat, chaîne numéro 6 sur Zeop, et bien entendu, actuellement, chaîne numéro 20 sur SFR, puisque nou lé pasé de 423, 403, mi kroi, à 20 sur SFR. Oubli pa, marmay, fé kom James Adam, oubli pa, chaîne 20 sur SFR. Allez, nou artrouv la semèn proshèn sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Bato marmon, in ti Kafrine, son sourir tèlman té dou, la anport amoin. Bato marmon, in ti Kafrine, son sourir tèlman té dou, la anport amoin. Mi plèr le soir, mi kom imazine son ti bizou dan mon kou, i mank amoin. Bato marmon, in ti Kafrine, son sourir tèlman té dou, la anport amoin. Mi plèr le soir, mi kom imazine son ti bizou dan mon kou, i mank amoin. Oh Kafrine, ou lé bèl, mi èm aou, mi vé pa pèrsone i aprosh de ou. Oh Kafrine, ou lé bèl, mi èm aou, akoz out momon i èm pa moin. Oh Kafrine, ou lé bèl, mi èm aou, mi vé pa pèrsone i aprosh de ou. Oh Kafrine, ou lé bèl, mi èm aou, akoz out momon i èm pa moin. valèr zéro. Ansanm, ansanm, nou dé ou, lavenir lé asiré, lo bonèr a volonté. O Kafrine, ou lé bèl, mi èm aou, mi vé pa pèrsone i aprosh de ou. O Kafrine, ou lé bèl, mi èm aou, akoz out momon i èm pa moin. O Kafrine, ou lé bèl, mi èm aou, mi vé pa pèrsone i aprosh de ou. O Kafrine,